I-upload mo, I-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! You're so hot, teasing me. Hi, hi, hi! Hello, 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 hello! Hello, how do you do? Mananaw kita taod-taod yun kikuan, mananaw kita taod-taod yung kiload tabi, ano? Mananaw kita ki 100 pesos na load, ha? Giro, ano yan, live ang satuyang tanog mo niya na hapon. Live ang tanog ta. Kaya, taod-taod ang mga tugang, mananaw kita ki 100 pesos na load. Nag-follow up nga ni isa kuya, so nag-follow up nga ni isa kuya, so sponsor ta, ano yan, ano nga ya, so pampremyo ta nga, pa, nga ko dakulon pa, kaloy man nga ya maubos, kaloy man ya maubos kang pampremyo, nga ko pa, igwa pa kitang pampremyo. Damerian, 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 damerian. Merindal na, merindal, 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 merindal. Merindal na, merindal, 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 merindal. Aram mo kung natakit ang mga Pilipino, mga tugang medyo grabe ang gastos ta sa pagkaon. Paano kaan natuod kita na ang sa tuyang lawas may piga-apod na body clock. Sa body clock na iyan, natuod kita na sa oras na makaon kita, nagdidiktit ang sa tuya tabing buhay, ang sa tuyang sadiri, na pagkaaga mamahaw, pag alas 10 mais na, pag alas 12 mangudto, pag alas 3 mamerindal, pag mga alas 7 ang banggi mamamanggi, etc. Natuod kaya ang buhay ta, naigwa kita kiarogan, kaya magastuhon kita mga tugang pag-abot sa pagkaon. Magastuhon tabi kita pag-abot mga tugang sa pagkaon, kaya medyo nadidipisilan kita kan sa tuyang financial, ano yan, financial capability. So sa tuyang income na nakukuha, kadaklan napapaduman dyan sa pagkaon, ha? Kadaklan tabi napapaduman mga tugang sa pagkaon. Pero sa ibang mga lugar talaga, dahil man sinda mga tugang ki pamahaw, merienda, pamanggi, sinda, ikaw lang sinda ki 1 full meal a day. Kaya kan ako nakakaabot sa ibang mga lugar, mailing mo yun nagari. Tubagang sugari, nag-adjust man ang buhay mo. Nag-adjust man ang buhay mo na dahil ka na mamahaw kitultol, pero nangungudto ka. Pagkabanggi, mga tugang gari matimtim ka sa nanglit, maturog ka na. Arog ka yan, sinda. Kailang kitang mga Pilipino, kitang mga tugang na mga Asyano, kitang paminsan na mga Asyano, yan ang problema ta. Ilingan nindo ini, mga tugang sabi kan sa tuya na kwan, sabi kan sa tuya na, ano yan, kan sa tuya na amigo. Tamay pinuruwad siya sa kuya na, ano yan, may pinuruwad siya sa kuya na istorya tungkol tabi dyan sa, kung nagkakaon kita, kadakol-dakol ta mga tugang kipagkaon. Paano? Kadakol-dakol ta kipagkaon, dumanda tabi sa kwan, dumanda tabi mga ang mga Asyano, buda lalo na kitang mga Pilipino, igo kita ki breakfast, may lunch, may dinner. Dahil kaya sa araw ka na bagay, magastusong kita sa maluto. Magastusong kita sa maluto, 40 million varieties of rice worldwide, mga tugang anyaon sa tuya. Kung kaya, kita masyadong nagugulpi sa gastos.
Masyado kitang nagagasto, masyado. 20% mga tugang kang pigakaunta, igwatabi iyan in total calories. Kaya kadaklan sa tuya, di man nga ni kita nagtataba, pero mga tugang, garimi na nakakasunod kita, duman sa pigapod na diabetes issues, ilinga sa Japan. Sa Japan databi, mga tugang, saro mas mahal ang baga sa inda kumpara tabi, mas importante sa inda ang bagas kumpara sa trabaho or sa currency. Kaya, ipinag-question kan mga eksperto na mag-adapt da kita kan mga style kan iba, mga tugang, na dapat po kita limitado mga tugang ang pagkaunta. Minakaon sa nakita, sabi nga ni Dangwar, quarter full meal. Ano nga sabihin kang quarter full? Kung sabihin, sutulak mo, pag-apaton mo. Tama? Itong ikaapat na parte kang tulak mo, yun sa dapat ang basog. Sa pagtud man ang kambuhay ta, takon nga niya makusugon kang minakaon. Di man yan na kung masyado. Kaya dapat mga tugang dit sana ang sa tuyang pagkaon. Bata kitang mga Pilipino, minakaraong kita, pero ang sistema may pamanggi, baga, maluto, may pansit na, may kwan pa. Sa pansit, isisira sa maluto. Kumusta ka? Kumusta ka na kaya? Kumusta ka na kaya? Subihon na may sabaw, isisira sa maluto. Kumusta ka na kaya? Ano nang abutan ta? Di ba? Ano nga abutan ta? Kaya, kita masyado kita mga tugang na grabe. Kaya, dahilan sa siring na bagay, Junior, nagkakaigwa kita kay fatty liver disease. Sobrang kaon mo, nagaparainom ka pang alak, di pwede kang magkaigwa kay alcoholic hepatitis. So kung igwa ka anong solusyon pag nagkaon kang taba, kapat po mga tugang, may protection kita. Ayos ka rin na. Pinaisip mo naman ako rin mag-segue ka istorya ko niya na dapat igwa kita mga tugang igibuhon. Mahilig ka mag-inom king alak, mahiligon ka magkaon kita ba o pwede kang mag-igong fatty liver disease, alcoholic hepatitis, asin cirrhosis. O pag-araw ka ng sitwasyon, ang abutan mo, rimate, tapos ang kaugmahan mo, tabi kunday ka magbabago. Kaya mga tugang tanganing magmangatay, kay puan po na sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Liver Aid Silimarin Capsule, mga tugang para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, mga tugang para sa proteksyon kang atay. Yan po sarong halis herb, natural kaya ligtas. Iyan po may antioxidant na nakakatabang para maging magayon ang satuyang buhay. Pwede man po nababawasan ang danyo sa atay sa paagi po kan Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Okay? Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule mabakal sa mga piling butika nationwide. Alright, 20. Bago po magabot mga tugang, makalipas ang alas 3 sinapon. Mag-ready ka tabi isyarata. Okay to. So, lakaw tatabing alas 5. Sabi ni President Glenn, pwede da tabi ito inyo sa social media, buda sa radyo. Syara, mag-ready ka ni. Anyway, makakakaon ka mang kilibre. Pampadakula lamang kibraso. Okay? O di sige. At sa tuyang tataramon mo niya na hapon. Mga tataramon, ara mo daw ang gustong sabihon? 20, makalipas ang alas 3 ng hapon. Ang tataramon tango niya na hapon yon, lino. Ara mo kung sabihon kang tataramon na lino. Ang lino o paglino, linuan mo nga iyan. Gusto sabihon tabi, kang tataramo na iyan, iyo po mga tugang alam ko may nag-aapod. Pag sinabing lino, linuan mo nga iyan. Hello? Hello, good afternoon. Good afternoon.
Pero matira mo ang lino, Migo. Pero matira mo niyang lino. Lino. Ang lino, amigo, pagagamit mo sa paghugas ki plato. Ba man ito? So, primero, nahugas kang plato, na day pang sabon nga pod kan, lino. Linuan mo nga ya. Migo. At nasira, Migo. So, linuan mo. So, tig-adubuhan ki karneng urig. So, tig-adubo baga sa asin. Oo. Tapos, bugtakan mo ito kan maloto na sumay binurado baga. Oo. Linuan mo dumaan. Yan. Pero malisnan mo Migo maski so Mm. panurangan mo. Oo. Iyo, ilang linong Migo. Ang iba man, so sangimot, migo, ang apod kayo, himo. Tama? Imo man ito Migo. Pagkakaon mo, Maghimo ka. gusto mong hugasan ang himot mga budkan, himo. Iyo Migo. Imo ito. Maghimo ka nga yata. Pamataon nga ang timot mo. Malangsaon nga ang himot mo, kaya maghimo ka. Lalo na kung nagkakandi ki lighin. Iba-iba man kaya ang klase, ano, kung sa plato, linoan mo. First mong paghali kan mga tada. Ikaduwa sa himot, himo. Paguna ko Migo, ang lino, so pig mo bugtak magayon sa flooring. Flooring, Flooring baga nga. Mabakal nga kita ki lino. Dahil na nga kita magpara floor wax. linoleum itong salbatana ka na latasonta ka dyan. Linoleum, sarawayon ka na. Sarawayon ka. Linoleum ba ito, Migo? Ano? Linoleum ba yan? Ano yan? Linoleum. Di ba man ito, Migo, sa petroleum? Linoleum ba rin ito? Iyo baga ade. Iyo. Okay. Sige, Migo, salamat. Di ba? Kung sangimot yun ang apod himo, sabi yung kan, paghugas kan sa imong ngimot, sabon o whatever, ang apod kan himo. Maghimo ka ngaya. Kung sa plato, di nga may mga kinaunan, primero mong unang halion itong nasa tada sa plato, ang apod kan linuan mo. Pagkatapos mong linuon, sasabunan mo na tabi yan. Lino. Yan. Iba-iba man palang usabihon, ano dyan, adi? Sa baba, anong apod? Di ba? O yan tabi ang tataramon ta. Lino, buda, himo. Himuan mo nga ya. An sa imong ngimot. Ta, malang sahon nga buda, may mga sami nga ya na maluto. Iyan tabi ang usabihon, mga tugang kan sa tuyang tataramon, ngunyan pong aldaw. Himo. Mga tataramon. Lino. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yan tabihan sa tuyang tataramon, ngunyan tabing aldaw. Okay, John, i-update mo daw ako sa camera, ta. Matao na kita kan mahiwagang tanog noy. I-update ang tanog ta. Alam na ta. Pasiguro ko daw. Dito sa microphone sa rota. Nganing magayon ya. Alam na. Ay. Nata. Hindi mo nadadangog ugali. Yan. Yan. Oh. Nadangog, John. Aray ko. Naipit sa kamot. Naipit sa kamot. Salbatan na. Yan. Yan. Sige daw. Ano po ang tanog? Okay na, Noy. Pwede mo na tabing ibalik. Yan. 100 pesos tabi sa magkakahula kang mahiwagang tanog. Ano ang tanog? Sige daw. Ano ang tanog ta? 0928-777-5548. 0966-203-0034. Aday man da nadadangog. Aday man nadadangog palan. Sige daw. O, i-upo tabi ako sa camera, Jerome. Yan. Tabi. Okay. Tapos, tapos, sara. Aray ko. Okay na.
Hello? Makina kang puso. Anong tanong? Anong tanong? Makina kang puso sa kayaan ito para ako ba? Mano? Makina kang sakayaan sa puso. Makina kan sakayan sa puso. Sala. Bye-bye. Si Manay Telma kan makalaya. Umina po. O ano na? Ano na kita? Oh. Si Perda na binuksan. Sala. Igwa pang kay Riba. Ang tanong po siya, nagbubukas ki lighter hanggang sa maglaad ang lighter, ay mali po. Di ba po kaya pwedeng zipper sana? Igwa pa pong ginibo. Ano ito? Dapat eksakto po. Mga tugang an sa tuyang simbag. Oh, sige daw. Sige daw tabi. Gibuhi daw nindo kipaagi kung ano mananggad. Mga tugang an mahiwagang tanog. Sir, good afternoon. Nailing mo na. Ang mga estudyante ba yan, no? Tamilid yun, haranin na ang aram nito na sindang ay INC o may problema. Sigang arapod. Kanday pang problema, day nag-aapod. Nay ko. Ano na binuksan na zipper. Subiruli mo tabi, binuksan mo. Tapos may linuwas ka, tapos sinulit mo. Latoson. Alam man ay pailing ko ni kay Junior kasi Jerome. Buda kay Shara, buda kay Jenny. No, mana, sala man ang fight mo mana. Ano tabi ito? Sige daw. Good afternoon, tabi Henry M. Zipper po kang bag mo. Binuksan mo. Ay, sala po. Sala. Sala po. Maling-mali. Tabi ang sa imong simbag. Good afternoon po. Ay, sandali lang. Oni. Ha? Oni tabi. Madali lang. Aha. Pig saradong wallet na may barya. Sabi ni Philip Balila Jr. Pabati po sa mga taga Banwang Daraga, Mendones and Llasos family. Garidahon na ang pandapog kidahon lino. Nadiskwido kita dyan. Madalion man talaga ito dyan. O ni baga pigsarado na wallet na may barya. Actually, sala man ang term na pigsarado. Paano sa pagsara? Dapat po kaya, mga eksaktuan simbag, o Philip Balilo, baga na lang kamo kaining saro na yun na nag-chat man sa ko na zipper daa? Zipper kang wallet? Wallet na binuksan sa zipper? O, baga na lang kamo kaining? Bako man kaya kumpletoan si simbago nindo. Dapat kumpleto po. O ni, si kuan na lang tag 50 kamo ni Philip Balila Jr., pagsarontan si Magdin Dua, pig saradong, pig wallet na binuksan sa zipper na may barya, tapos pig closed giraray sa paagikan zipper. O yan tabi ang tamang simbag. Banga na lang kamo ni Philip Balila, bodao ni si 0786. Philip Balila Jr., Sen ko tabi ipadaraan sa imong load, tabi tag 50 ka mo kainin ni 0786. Pigsaradong zipper tapos ibinalik sa cover. Yun na po bossing, Gerald Soberano Blando. Nokod na tabi. Nokod na po. So, zipper. Narin na tayo surat tayo ining winner na inidigit na. Mr. Balilo, Balila, Philip Balila Jr., i-chat mo tabi ako kung paano ko ipapadaraan sa imong load. Congratulations, tabi, buda ini sa 0786. O, Tishara, kuha na tabi ang number kay Liludin na iki-50. Pag nag-ukod po, dapat sugari ki-kompleto. Taday mo pwede nga ya, zipper na wallet na binuksan. Sala, zipper kang wallet na binuksan, tapos kinuha sa barya, pig closed giraray. O, tamay tanog bagang barya. Manitabi ati Shara,
Lodi na dumang kay Cha Salumiki 50 pesos ini. Halat-alaton ta si Phil Balila Jr. Phil Balila. Halat-alaton ta. Iya pa, halat-alaton ta. Kung ano ang number niya. Hello? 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 Yo, medyo. Yes? Ako, tama ko sa ugod ko. Oo. Kaya lang, may kauro na ko sa rong telepono ko, kaya. Kaya mo kaya ako pigalan? Yun makuha mo. Naginagog radyo, may mga kaurong kan iba. Yan ang may mga illegal kaya. Giri babayan naman suminapod sa imo pa, no? Talagang yung bakla. O, dawa, 30 load siya na, pwede na yan. Ay, nako ako. Pag may minaapod sa akong babayan dahil ko bistado, dahil ko pag-intindi ta. Nasa isip ko, mayagom na ako. Sabi ko kaya, importante siya ito. Yan, onin. Ayan. So, number yun dyan. Yun na. Sala. Dawa, sa napin na yan. Sa masunod na sa... Bye-bye! Sarawayo ng lalaki ini. Bueno, yan. Daling mo? Nabuton man ini si... Cha Salumelo dan mo tabi tulo niya. Ni pa sa number. Di mo siya na paghanapon dyan na banggi. Tabi, tama buburo banggi din na maguli. Tama dumang kami sa meeting kang ACCI. May interview sa kang Malaysian President kan Chamber of Commerce. Di ba? Naka mo na? Yun na? Lalasunta kang salbatana ka. One, ining babaying ini. Mag-ready-ready ka, permita. Ano ini? Nakulong kang gibo. Kaya na nga ito si... Ay, ano ba ka? Ano ito si Magsakuya ni... Ano yun? Tuloy. Alam mo, so Casablanca digdi sa Washington, digdi sa may Peñaranda. Di ba? Sa may sanctuaryo. Di ba kami nagkakaranta dati? Makalibre ka lamang kay pamanggi. Di ba? Kaya masabi sa mga taga-Isya, bunaran na naman yung kiribag ng DCGP. I-research mo na ito kung ano itong Malaysian, ano ito? Philippine Malaysian Chamber of Commerce. Yan. Ako sa linggo, baka Pilipino siya, baka Tagalog siya o ano. Di ba? Okay. Sige po. May meeting kami tataod sa Richard Abrique. May waso na naman palanhen. Yun na nga ni Migo. Dahil naman yun na Migo. Richard, nagitang maginibot ta paano kayo ni? Kung yun na ng pagkabuhay ta, anong gibon takaan? Maringan ito gwapang dit lamang nakaputan. Alas 3:35 oras po sa Pilipinas, ang mga samno. Makalipas lang po kan mga patalastas. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Caloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang, Mabuhay! Jadi po ang sa inyong lingkod, Mayor Caloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsig, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo, auto trade fair, kinadakulpang iba. Pinangat, festival na. An oras hatod sa Indokang. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis.
Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Oy, pinky on, mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby Nicky and Henry. Alright, sige. Balik po kita sa programa, mga tugang sa DCGB. Didi po kita sa tuya na mga samno sa pagkabuhay nin tao. Nata daw, pag-restoryahan ta mga tugang ang pagbisa. Bisa. Ano nga ni an English kang bisa? Mano, di ba? Sa Bicol, ang apod mano. Ay tama. Sa Bicol ang apod bisa. Sa Tagalog ang apod mano. Sa English ano ang apod? Ano ang apod English mga tugang kang mano? Bisa. Garon halaning translation kan. So piga apod na kissing. Ano yan? Kissing of, tama ba? Hands. Paghadok sa kamot. Bisa. Hello, amigo. Ang English kang mano. Ano English, migo, kang mano, bisa? Ang English kang mano, brother. Isalbatana ka sarawayong ka pilosopo kang latuson ta ka dyan na. Mana. Ano nga mano? Ang mana, heredera. Pwede man. Di ba? Ano na yung mana? Yan na si mano? Si hermana, hermano. Pero ano ang ano ning halin ng translation ka yan? Kissing of hands. Kissing of hands. Kissing of Hands. paghadok sa kamot. Yeah, not kissing of hands. Arog da ka ng harani na translation kaan. Oo. I see. Hands. Ano? Henry M. yan. Henry M. Kissing of hand. Kung hand. Hand. Ang pinaka-respectful na paghadok, migo, iyo databi ang pagmano.
kumita na bagayan sa mga kandidato? May Tama. kaminala na kaya. Malangan, i-private na chair. Pero, ano ba amigo na? Ano? Ito na, tradisyonan sa mga Pilipino. Di ba? Liway nang nawawara. Iyo mo na nga dali. Ang mga ating mga, kung di mo tugalo na magbisa sa gura, hindi mo Oo. magbisa. Iyo, totoo. Buda, habang naghahaloy, nawawara amigo ang tradisyon din pagbisa. Tang sabi kan iba, ang pagbisa da tabi, kuan migo, uning baduy. Saro yan sa mga respetadong sarong sa pinakahalangkaw na practice nin pagrespeto. Yes. Ilan migo? Ngayon mo mga hapon. Ilan mo ang mga sipo, ang mga santo pababaga, may singsing. Yes. Ang pigahadukan kan mga nagduman sa iya, so singsing niya. Yes, amigo, tama ka. Di ba? Umaskian sa tuyang mga bishop sa sinibapa, ikuan kay mga singsing. Ito ang pighahadukan. Saro sa klaseng halangkaw na pagrespeto. Kundi, kitang mga tao, nawawara yan. Ngunyan ang mga akit. Anong hiling mo? Sige nga sa isang, kung dahil mo sa ganyan, bisa na daw dyan ta, gurong sa imo na eh. Ata na nga ni. Dati-dati, Ang panahon nigo, nationwide, dahil tuturuan sa eskwelahan eh. iyo, dati-dati, ang mga estudyante, nagbibirisa sa kuya, kampar. Ngunyan, dahil naman nagbibisa. Magsala, ini kong ka pa. Bako na may gubisa. Migo, ah? Kiss na. Ismak migo. Ano, ang ano baga, ang pagtitong sa ate, tama na yan, ano, bako yan sa Pilipino, ano, nakapatan sa ibang mga rasa. Opo, okay. Ito talaga, hindi pagbisa talaga, yan talagang sumano po. Mano po, yan, correct. Iyan na tradisyon na anda din nakulaan tas kan mga Pilipino, nawawala, migo, ngunyan. Dapat yan, may balikan ka, yan talaga ang katuyang, kumaga, identity. Pero may mga kandidatong iyan ang gibo-gibo. Minaga na baga? Kita, yan nga yung, kumaga, tama ba amigo, maski iba kong edad nila. At ako lang ang impact, yan ang tradisyon tangan. Oo. Na-adapt na lang sa ibang lahi sa mga kick-off-teams, ano kaya. Iyo. Kundi, ang obserbasyon migo, nawara sa pagbisa, pagmano, na-transcribe siya pasisiring sa pagkiss. Which is, bako man na ng tradisyon ng Pilipino. Magkiss sa pisngi, bako ang tradisyon kan mga western practice Ito yan. yan, ito. Di ba? Tama po naman, so kaya baga minabaw sila. Okay. Ang mano, ano ang sendit ng mano? Brother, Pagmana, sister. Ay, dasay mo. Bye-bye. Di ba, lingon nindo sa ang tradisyon, mga tugang nin paghadok, nawawara kiluway-luway, ta kino-converter ito sa paginin, itong kissing of the hands, ikino-converter ta gusto ta sosyal, nagkikiss kita. Hello? Amigo. Yeah. Kaya ito mga amigo, pag dahil ka mga nagmanaw, kaya nagbiso sa sarong murag na nasabat mo. Ay, rimati ka sa magurang mo. Isusumbong ka mo ko duman sa magurang mo ito. Dadagitan kami go. Pigpasupgan mo ako day kang respeto. Kaya mo din niya, si Henry niya, kaya niya sa kukagbisa, nasabat ko kaya sa duman niya sa may pakamanyakan sa gurong. Totoo. Amigo. Yes. Amigo, maski dahil tamid na gurang, nagbibisa kita ba ko? Yes. Makakarinig kami ko kaya, tamang kailan ba kita? Okay. Araw ba kaya dapat practice daw mo niya na beso-beso, dapat balik sa suo. Totoo, amigo. Totoo. Okay. Basta, nasabat nila, mangisap ka. Yeah. Okay. Salamat, amigo, di ba? Yan. Iyan ang medyo tradisyon kan mga Pilipino, mga tugang na unique sa to, di ba? Unique sa tuya yan eh. Kaya lang, luway-luway na nawawara. Di ba? Hello? Yes. Pero design na iyang kang kinaban. Para? Iyo adi. So social distancing
Halos tulong taon, migo. Nalingawan, migo, ka nagka-COVID sa pagbisa, adi. Oh, nawara diretso, adi. Samantalang kita sa ito, maski na lawas ta balat sa aldaw. Pag may ikaurang ang day nagpundo, minsan ang dudo mo, pero gili mo ng radyo. Tapos kami go, kokpipi po dikit yan. Bibigay na, kung baka sa singit, lilti kalanit. Malamiton ang kulot padikan mga gurang. Di ba? Iyan an. Ilinga, gari, kalabo na ka nagka-COVID, nalingawan ta mga tugang so pagbisa. Gari diretso nang nalingawan ta ang practice na iyan. Sisipan magpaparabibisan ko niya na tulong taon kita na nalingawan so birisahan. Hello? Hello? Practice manggirara ito para dahil may mga pitong kontakto, minapasabot baga. Minapasabot na mabigang. Okay. So kaya, pa, masulit ko sa ano, nang komunara mo kaya practice manggirara para dahil ng physical contact may COVID nga Yes. So yun ang manggirara sa time. Tayo na nag-isa sa pero sa din niyang gamot, pinalasan niya. Opo. Okay. So dapat talaga tayo mahali yan. Tama yan, sign of respect yan sa mga elders. Yeah. Okay, migo. Salamat, migo. Alright, di ba? Arog daga. Well, nga rin, so, mga aki ko, dahil nasa ko, after kang COVID, ang pagbisa sa kuya, pag may naabot, Daddy bless, minabaw na sa ampangan ko. Tapos, so, kamot ko dito, ang kunasan sa payo. Ito ang blessing, pag-bless. Dahil na, so, itong kakaputan so kamot, salbataan na nga niya ako ining. Nagpunsa na mga tugang kang nagka-COVID. Hello? Good afternoon. Ano, so, English kang bisa? Bisa? Kissing of the hands. Man? Ano? Passport? Pade. Pag nahiling ta ka pade, kukuotong ko ang singit mo, kukudutin ta ka talagang sarawayon ka. Pre, ngunyan talaga, napulo na ang kuwan. Maski nag-COVID na, bako man ito ang depekto kang sa COVID. Talagang sa mga kabataan mo yan. So, iba na talaga, adi. Nag-adjust kada generation, migo. Ako dati, dakol sa kong estudyante nagbibisa. Ngunyan, iba ko na pare, iba ko na bisa. Beso na. Ayo. Automatic plus 5. Actually. Okay. Actually, susunod baga. Pag nagbisa kang may distansya, lalagitan ka. Iyo baga. Rani digdi. Oo, Rani. Pagbisa mo, sudungo mo, ipitong kanduang guramoy niya. Talbata ng mga gurang manini. Pero maski sa 3rd district naman, maski 5 kilometro, pag nagbisa, salamat. Iyo. Totoo. Yan ang kwan. Totoo. Pero talaga ngunyan, iba na. Yeah. Okay. Bako man ito sa COVID. Yeah. Nag-iiba, ugali kang panahon. Okay. Thank you pa de. Salamat. English passport. Yun na pa de. Natusunta kang sarawayon ka na. Bye-bye. Di ba? Pero ang mga inanak ko sa kasal, ang halos gabos na inanak ko sa kasal, pag nahiling ako, nagbibisa. Yan. Iyan mga tugang databe, ang saro lang sa tradisyon kan mga Pilipino na luway-luway na nawawara ngunyan. Kultura nin Pilipino sa pagrespeto sa mga elders. Now, iyan, so kissing sa hand. Pero ano tabi ang kiss? Ang kiss mga tugang, ang kisses are a universal language of affection. Ang meaning da kaiyan, minadepende mga tugang sa lokasyon asin relasyon nin duwang individual na involved. Depende da tabi sa tama mga tugang kung saan ka makis. Yan. Igo ki mga types of kisses
naigwang interpretasyon. Halimbawa, paring Dods, cheek kiss. Ano ang cheek? Ano ang cheek sa Bicol, Jerome? Pisngi, sa pisngi ano? Inadukan ka sa pisngi. Di ka palang dapat kaan madagit. Maluad ako na ka masapak. Bata kita man ng mga tao, may double standard kita. Pag guwapo ang nagkapot sa girl o nagkiss sa girl, umahon kita. Pero pag bako, guwapo ang kuminis, ang apunta manyak, nailing mo ng gibo-gibo tayo. Maribagan ugali tang yan. Pag gwapuhon, piga para hiling ka, nag-smile sa imo, wow! Friendly nga ya ini. Pero pag nagparulok-ulok nga ni sa imo na bako, gwapo, medyo malaya ng itsura, ano nga punta? Stalker, bastos, nagapara pang iling ka nga niya. Pero pag gwapo, bako. Yan ang problema ta. Kisses, kiss sa cheek. Kung sabihin databi kaan, a quick, light kiss on the cheek. Yan. Ano meaning? Ang meaning palang kaan, Jerome, friendly greetings or farewell in many cultures. Iyon ba nanggad ba? Sa mga aki, sa mga lord, kikisan sa mga gurang makisa pisngi. Bye, mami! Pagbaba sa motor, Jerome, nagsakay sa motor, matangkas kang helmet, makisa pisngi, bye, babe. Kung bako, di man iabot so pandok ta may helmet, ang liluwas so lips. Totoo ba ko? Magparangkahan kita, Kamu tabing nagmumorotor. Totoo ba ko? Maski kamong may mga auto, pagbaba kang boyfriend nindo, girlfriend nindo, anong gigibo? Minakis baga, bye babe. Totoo ba ko? Paning Dods, totoo paning Dods ba ko? Pagbaba sa auto, makis, bye babe. Huwag kang tatawag ha, kasi uwi ako ng bahay. Si Mrs. before 8 nasa bahay pa yan. Pag 8 o'clock, saka ka, kasi nasa opisina din ako, tumawag ka. Okay? Okay, bye. Ang paghali ka, Jerome, hihilingan pa hanggang maglakaw. Pero ito, ibang klaseng kiss ito. Can also signify affection and intimacy, especially in close relationships. Kiss sa cheeks. May kanya-kanyang interpretasyon. Hello? Ay, ito. Ang gawain ito ay masama. Huwag tularan. Maraming nakikinig na bata. Oo nga. Dito maagang nagpuprograma. Pero, kung day man kibang meaning magkiss ka sa ama, parent mo, tugang mo, bay kuya, day man problema, di ba? Depende tabi sa affection and intimacy, lalo na kung may close relationships kamo. Bamigo? Okay. Bye-bye. Di ba? Ito, number 2. Forehead kiss. Pag kinisan ka sa angog, anong ko sabihin? Yan baga, Jerome, na ngayon, pag abot sa imo, kukisan ka sa angog, forehead. Anong forehead? Bako angog? Forehead. Noo. A gentle kiss on the forehead conveys a sense of security, admiration, and protection. Once you kiss the forehead of your, konsisay man yan, nagpapahiling nin seguridad, nag-admire ka sa iya, as in nagpoprotehir ka sa iya. It's a kind of kiss sa angog. Ang sarudang meaning kaan, can be a way of showing care and comfort
especially in times of need. Kung ang sarong tao na ninervyos, kung ang sarong tao gari nga niya may problema, kung ang sarong tao may grabe ang namamatian, kung nasa traumatic experience, ang sarong dapat ng gibon mo is to hug him or her. Kisan mo sa forehead. Di ka mo kaan magibo kung na numidbid, baka daragan, masapak ka mo. Di ka mo kaan magibo, tabi, kung di ki permission, ang kikisanin do, baka madiskwado ka mo. Di ba? Ito. Hand kiss. Pero ang sinabing hand kiss, June, ining ibabaw kan, ining ibabaw na ining ibabaw kan, so palad baga, sa ibong kaayan, pag duman ka nag-kiss, itong ko sabihin, kiss on the back of another person's hand. Traditionally, a gesture of respect, admiration, or courtship. Kaya daw. Kung crush mo ang sarong babae, type mo siya, di man dapat na magpaparatataram ka, Junior. Ang gibon mo lang, kwaon mo so kamot, kisan mo ining sa ibabaw kan sa iyang palad. Ang meaning pa lang kan, gusto mo siyang ilusyonan, naghahanga ka sa iya, or traditionally, respeto para sa taong yan. Can be a way of showing politeness or admiration in certain cultures. Dakulong pa ugaring ini, kundi saga naman. Iga palang gipig-apod yun na butterfly kiss, angel kiss, air kiss, lip kiss, salbatana. Kadakul-dakul pa lang kang kiss. Iga pa bite kiss, kiss sabay kagat. Salbatana. Saga naman, mga tugang takwan na tabi alas 4 na. Ang mga helang kangatay, arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis. Mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mogmang atay, kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load as in proteksyong kang atay. Yan po, may Silimarin na halis herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan sa pagpugol kan paghubag kan liver. May bisyo man ora, mahilig man uminom o day, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, abakal sa mga butika nationwide. Salamat po sa aga naman sa programang Morning Hirit. Goodbye, maray na hapon. Comfort